LOITIMÉIREACHT AR ÉIRINN. Conas atá rialtas, agríochtaí neamhrialtasacha, an takeada agus na náin ag innealtóireacht éire nó domhanda, scíomha ag an dochtúr ón leanithin. Réamhrá, paragraph 1. Dos mé níos é imol na buine is tíortach cart long, uignach agus thar a bheith álainn é, nuair a thug an lodalh, ceannasaí cromhfuil in éireann sa deile, coscfáilteach ar chun den chláir sa bhliain, sé 15 dúirt sé go cáiliúil, tar éis á lá mórseála, gan éon rud suntasach ach drocháitribh. Chúa muid isteach I marúntacht na buine, agus deirtear gur tír í nach bhfuil dóthain uisce ann chun fearr amháil. Dóthain ámuid, chun duine a chrocha ná dóthain cré chun é a alacó. Is áit iontach agus neamhfáideach í fós. Nach bhfuil in ann maireach dul ghéine, is súla an duine ón tír amá, ach fós féin, tá daoine tar éis maireach dul, a néan rú I dtúiseach air ag cosint iad tain agus a gultúr ársa ó thionchuid theachtacha isteach sa chéad thíos is fiche. Éma óige, ba í an bhuairne ceann go na cultúr bhéal bheo mhór a dhearnacha. Tíorthaach fitte fuite le scéalta faoi higa, cóistí báis, madaí dubha, mráisí, athracha ulmhóra agus ingtitis ulla eile a chóna I lochna agus I bórcinna agus I reiligi, is sé a chlúthaí ársa, os cian na talún agus faoi na bhain. Ní raibh na siad seo de chud tholaíúd agus victúriach na síoga, scéalta chun páistí is beaga agus a síonsaíocht, agus leabhar agus ganán a dhéal, sa bhuairne ba igéirí os nádúrtha iad na síoga a bhí, nuair a thaspáinidís iad tain. Don chuid is smú do dhéanta idir dhealú a dhéine idir iad agus daoine. Tathú leo le thonn, I gás nach dúirthaí meas dóibh, agus donna háiteanna ina rocúnaí orthú. Is cinnte go leanach tinnis, bás agus scris, ach nuair a dan muintil na háite as a málach, agus nuair a léirí siad meas don náitríomh ársa agus na háiteanna, a níoch siad ag tríal orthú, mar ba ól go chách. An sin daire go mála gach duine,